Demori go, Gombusi, Teu Bosong, Yet, Adigata, Atombu Jabime, Ludari, Epuran, Siboya, a two design ye sway, Penny T. South Hare, Sinkan Demori, Nyazwa Shiloni Barring. Uma Piome Sueno Titanic Lumyok about a gonzon Sinkan Timoji Lumuobia. Digging him out of Titanic Pobi Gilo Gone, Santelone design, she at Timobam Yazwale, Satin T. Twin Tolo Kejababi. That's why you're not digging video, Remaro Palumu, Tuzami, Canare design in a Timori Pamle, Surago Tiabo to a D season Lego, a song de lipa, Tishu Gilipa. A Saint Pibi Sueno, Salayama. အလန်းစာသင်္ဘောအခုလိုမျိုးအယောင်သွေးအစုံလင်းနဲ့လှပတဲ့သင်္ဘောတစ်စီးကတော့အမေရိကန်မစ္စဆီပီမြစ်အတွင်းပြေးဆွဲနေတဲ့လူတင်သင်္ဘောတစ်စီးပါဒီသင်္ဘောမှာတခြားသင်္ဘောတွေနဲ့မတူတဲ့အရာတစ်ခုရှိပါတယ်အဲဒါကတော့ Snow Drop USS ဆိုတဲ့ Key the Tin Timor-Lima နောက်ခိုင်တမားကြောင့်တစ်ခုရှိနေကြတာပါအခုလိုမျိုးအယောင်သွေးအစုံလင်းကိုချဲ့တာထားတာကတော့တစ်ချိန်ကအမေရိကတိုက်ရဲအလားပြေမှာအယ်ဘတ်ဒီဂရော့ဖ်ရဲ့အလားကိုပေါ်ကျူးတဲ့အနေနဲ့ဒီဇိုင်းဆွဲထားတယ်လို့သိရပါတယ်တချို့လူတွေကလည်းဒီသင်္ဘောရဲ့တမိုင်းမှတ်တမ်းတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတေချာတဲ့တက်တွေတွေမရှိကြတာကြောင့် 1. Freedom Ship. တမောတီစောက်ပုံကလည်းအတော်လေးတေးသက်လှပလွန်ပြီးမတိဘူးဆိုရင်တော့ရေပေါ်မျိုးကြီးတစ်ခုလိုတော့ထိမှန်းရစေနိုင်ပါရင်ဟုတ်ပါတယ်တကယ်လည်းဒီတမောကိုတိစောက်ခဲ့တဲ့အင်ဂျင်နီယာတွေကသူတို့ရဲ့စိန်ခံတမောကြီးကိုမျိုးတစ်ခုပုံစံဖန်တီးထားခဲ့တာပါတမောကိုယ်ထဲမှာတမန်မျိုးတွေလိုမျိုးလမ်းချိုးလမ်းကွေးတွေနဲ့အင်ယာပုံစံအစအုပ်အစီအဝေးတွေတောင်ပါဝင်လို့နေပါရင်နောက်ပြီးဒီတမောကြီးဟာလည်းအထက်20
ကဲဒီတော့ပြည်သက်တို့ကဒီကြီးမာလာတဲ့တင်မောကြီးနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘယ်လိုမျိုးမြင်ကြလဲဗျာတကယ်လို့သာဒီတင်မောကြီးတိစောက်ပြီးသွားမယ်ဆိုရင်တော့ freedom ship လေရူးညဉ့်ညံ့မှုလုံးဝမရှိပဲစုညံ့တန်တွေနဲ့လည်းကင်းစင်စွာစိတ်ညင်စွာလိုက်ပါစီနေနိုင်ပါပါအခုဗီဒီယိုထဲမှာမြင်တွေ့နေရသလိုပဲဒီစီဘဘတင်မောငယ်လေးကမသိရင်အာကသယင်တစီကရေပေါ်မှာရှက်ပြေးနေသလားလို့တောင်ထင်မှတ်ရစေနိုင်ပါတယ်အမေရိကန်အရှိဆုံးကုန်တင်တင်မော ဒီတင်မောကြီးကိုတော့အမေရိကတခွင်မှာအရှိဆုံးတင်မောကြီးအဖြစ်သတ်မှတ်ထားကြပါတယ်။MV Star Wars J. Coughlin နာမည်ပေးထားတဲ့ဒီတင်မောကိုတော့1992ခုနှစ်လောက်ကတိစောက်ထားကြတာပါ။Miss BB မြေအတွင်းမှာကုန်ပစ္စည်းတွေတည်ယူပို့ဆောင်ရေးလုပ်ဖို့အတွက်အဓိကရည်ရွယ်ထားတာကြောင့် ဒီတော့ကုန်ဒီကထုတ်လုပ်တဲ့စတီးချောင်းအရှိရေကိုတင်မောပေါ်တင်ပြီးကုန်ပစ္စည်းပို့ဆောင်တဲ့လုပ်ငန်းလုပ်ကိုင်ခဲ့ကြပါရင်ဒါကြောင့်မဲ့ဒီတင်မောကြီးဟာစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တွေအတွက်အတော်လေးအကျိုးဖြစ်ထွန်းခဲ့တဲ့ကုန်ဒီတင်မောကြီးတစ်စီးအဖြစ်သတ်မှတ်ခံရပြီးယနေ့အချိန်ထိလည်းကုန်ဒီတင်မောတစ်စီးအဖြစ်မစ်ဖီဘီမြစ်အတွင်းမှာပဲသူ့ရဲ့အလုပ်ကိုအကောင်ဆုံးဆက်လ
တရုတ်နိုင်ငံမှာဒီလိပ်ပုံစံတင်မောကြီးတစ်ခုကိုဆောက်လုပ်ဖို့အတွက်ဒီဇိုင်းရေးဆွဲထားကြပါတယ်။ဒါကြီးတာတကယ်ဆောက်လုပ်ဖြစ်မယ်ဆိုရင်တော့ကမ္ဘာပထမအဆုံးစိတ်ကူးရင်ဆန်းဆန်းလိပ်တင်မောကြီးတစ်စီးကိုမြဝါထင်းနေမြင်တွေ့ဝင်ရတော့မှာပါ။တချို့လူတွေကတော့ဒီ project ဟာတင်မောစီမံကိန်းပရောဂျက်ထက်ဆိုတာထက်ရှေးပေါ်မြို့ပြစီမံကိန်းတစ်ခုအဖြစ်တော့သတ်မှတ်ထားကြပါတယ်။ Now, the project is a very good project. Okay, so the project is a very good project. The project is a very good project. American is a very good project. The USS Sone is a very good project. The American is a very good project. The American is a very good project. ဒီတုံးပြရေးဆိုတဲ့အတိုင်းပဲတင်မောကိုရဲမှာလေရင်တွေကိုတော့ပြစ်ချနိုင်တဲ့အမြောက်စနစ်တွေပါဝင်ပြီးဖရိမ်တွေကလည်းကြီးမဖောက်တဲ့ကြီးတွေတမ်မနီတွေနဲ့တိစောက်ထားတဲ့တင်မောအမျိုးအစားဖြစ်ပါရင်အမေရိကန်ရေတပ်ကနေဒီတင်မောကိုတရားဝင်စတင်အသုံးပြုခဲ့တာကတော့2016ခုနှစ်အောက်တိုဘာလကဖြစ်ပြီးတင်မောကြီးတိစောက်မှုအတွက်လည်းဒေါ်လာ100,000ကျပ်ကုန်ကြခဲ့တယ်လို့သိရပါတယ်။ဒီတင်မောအပေါ်ကအသု
ဒီနေ့ကတော့ဒီကနေ့ပဲဖြစ်ပါတယ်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 ဒီနေ့ကတော့ဒီကနေ့ပဲဖ
that an inedo, Shandure, no shachingo, the Ayagano, sewing is Yamalula Puduro, Timmy Barry. Kaba cheese on salo itemo. Temoji garo, kaba cheese on temoji pietama can't have worry. Eddie pin, temo, so we may, she pin chere, we shall tola ni damium hobe, she ran at the bar, done with two for a long and reload some or two, chow cha, jena tabi me, she ran two sing a chiji to kulule, pure yaba the game. Do ye, lose our meta when a long and repeat of his sewing up your siri pian, temi, temo, the zilo mu, luring up your siri go near si piane, pose on Ioma bar. Arajame, sweetie engineer regard or tajigo, temo, the zi surata, monster machine to cool up here, pobi down, tamajabaring. Now, be DANG Bomale, Pilime Mountain, Natang Joti Tin Harajan Totoli, Canai, Akon, Temoji Lupiolo Yavare, Design Yiswe Durigaro, Seipai, Tamo, Litang, Shitang Jola, Tigo, Tin Sound, and the Lule, Sujavare. Dido, Boman Temorine, Shime, Swain, a Papagaqua Chadlo, Ludari, Adole, Atoli, Atomilone, Shinji to Kupilu, Pio, Maba Breta doing. Shina do demo. Okay, wah, di temo guru natang sejauh kuni donga, si jang engineering design yiswe di sao thara pibi, jilai me soeno, tamme temo lu tenya bime tegera maro di temo e lo sao nai zao ni ga, nya zwa si lu ni baring. Ranfong ta ki lu name pi thare di temo ga, palau ti jantan katan lo ne lai gu masu, jantan kan pia jo nai mare. Ta jau me, di temo gu jinan du po mai lo ngan ni ma, nya zo atong piu jabi, si bi ni ya sha pui temo da ku pi, tamme ta ja baring. Kaba akong zong zengkhan temo. Mota resure zengkhan temo ji garo tazanyo ajidui bai ma pyo ziya ma shiye akong za temo ji tazi ba. Eri temo go tolore komuni ha matu nyire zengkhan temo bao miyao za go nisen tolo kele shibi di temo garo turo komuni akong zo laya tazanyo ni dega taku apawen piparing. Di mota rap temo go ro natang legu nega satin tazanyi yiswe di sao kera pibi natang shiku ni maro pizi ge baare. Temo ay suzu bang kong ja ziye garo atoli miya piyare tema paage bi Dola tan tong ya chore ti shi ge baring. Di temo ye ashe pelia ni ba ne tan jay mau chao thong lao ti go ten sao na ne pa ma na ha atoli la pya ka lao de ani tha taku ba. Nao bi temo pa ma le Kristen ne pji dou tha re mien na bi alwa re go mien tu ya ma pi bi. Atu e gan kwa na kan e ye gu gan taku le pa we ma di ding. Di akong za sing kan temo ji go design swe ti sao pi ge re engineer re ha le tru ye temo pa go ta ka ta pi en pya ma sin jin lao pi toa me lo le a ma kan pyo so tha ba re. Okay, jini ea prae tadu re mao, akhu lo miu asemi miin saing khaane, temo gu siwu re tu re shi la bia. Shige mea soin le atwee jong lege uwe miya bhi dwa lai ba. Jano akhu ten sa pide video lega ro, di maa bhe shan naa guen piu ba khamiya. Jishu aapi jare to aalangu, jizu tamari.